especialista, máster en urbanismo, académico, profesor universitario, director de tesis, pero sobre todo ahora director de la Red de Urbanistas del Ecuador, un grupo de profesionales que se ha creado con profesionales de diferentes partes del país y también a nivel internacional para hablar sobre lo que será en los próximos días, que será el sexto Congreso Internacional de Ordenamiento Territorial, Gobernanza del Suelo y Transformación Urbana en América Latina, con auspicio de la Universidad Dussens y el Instituto de Planificación y Ordenamiento Territorial, IPOT. También están otras instituciones que son auspiciantes, entre eso también la AME. Sobre ello vamos a hablar hoy, amables oyentes. David, un gusto tenerlo nuevamente vía Zoom a, en esta entrevista para a los oyentes de Radio Lluvia hacerles conocer de qué se trata este congreso. Buenas tardes, adelante. Buenas tardes, querido arquitecto, ¿cómo está? Primero, agradecerle por este espacio que nos brinda para poder hacer esta divulgación. Bueno, como usted lo decía, ¿no? El clima está cambiando. Las ciudades deberían cambiar al mismo ritmo. Y lastimosamente actualmente no tenemos esa resiliencia urbana que requerimos como para poder pasar de estos sucesos que son trágicos a algo que sea, o que nos permita poder recuperarnos de una mejor forma, ¿no? Y justo para eso estamos haciendo, o el día de hoy, le venimos o queremos presentarle el sexto Congreso Internacional de Ordenamiento Territorial. En este congreso vamos a hablar sobre la gobernanza del suelo, sobre la transformación urbana, no solo de ciudades de nuestro país, sino a nivel de Latinoamérica. Tenemos algunos exponentes de México, de Argentina, de Colombia, de Bolivia, de Ecuador. Los mayores o los más grandes referentes de todas estas zonas nos estarán acompañando en este congreso. Este congreso va a ser en dos tiempos. El primer tiempo va a ser el lunes 22 de manera presencial, desde las 8:30 hasta las 5 de la tarde, en el auditorio de la Asociación de Municipalidades del Ecuador, que queda aquí en Quito, detrás del edificio del Banco Pichincha. Y a la par, bueno, el día lunes tendremos también una transmisión en streaming en las redes sociales de la universidad, del instituto, y en algunas otras redes sociales que se han anclado también a esta noble causa. Y también a la par vamos a tener a partir de las 3 de la tarde ya algunas conferencias internacionales, desde las 3 hasta las 8 de la noche, el día lunes, martes y miércoles, ¿sí? Como le decía, este evento se desarrollará de manera híbrida y tiene esta combinación de actividades presenciales y actividades virtuales, sobre todo para poder llegar a la mayor cantidad de personas. Los organizadores o quienes organizamos este congreso hemos visto esa necesidad de poder generar esta divulgación de manera democrática, de manera igualitaria, y por eso lo hemos hecho de manera gratuita. Es decir, el congreso, un congreso de este nivel seguramente tendría un costo bastante elevado para poder acceder, pero la universidad y el instituto han absorbido estos costos y el congreso es totalmente gratuito, mi querido arquitecto. ¿Y por qué lo hacemos gratuito? Porque entendemos la problemática que actualmente está enfrentando las ciudades latinoamericanas. Estos grandes desafíos relacionados con el crecimiento urbano, con la informalidad, con el acceso a vivienda, con la movilidad, con el cambio climático, que lo estábamos hablando hace un momento. Entonces, en este congreso vamos a buscar esos espacios de diálogo, estos espacios de intercambio, estos espacios que justo lo que usted hablaba hace un momento, poder generar esta comunidad, estos espacios de networking donde podamos intercambiar experiencias y sobre todo poder intercambiar soluciones innovadoras entre académicos, profesionales, entre los gobiernos locales, pero sobre todo con la ciudadanía, porque la ciudadanía muchas veces la inteligencia urbana que tiene la ciudadanía nos presenta justamente estas soluciones de inmediatez, ¿no? Estas soluciones que requerimos de manera inmediata, mi querido arquitecto. Aló, aló, aló.
¿Aló? ¿Arquitecto? ¿Arquitecto? ¿Aló, no? Ay, ¿aló? Sí, se parece que se cortó. Se recuperó. Ahí se recuperó. Ah, se recuperó la señal. Se Es que recuperó. las lluvias, Sí, se cayó. las lluvias. Bueno, continúe, Daniel. Sí, bueno, como le comentaba, el Congreso se compone de varios, lo hemos dividido en varios días, en varios ciclos, lo estamos haciendo de manera híbrida. Contamos ya con más de 20 conferencistas internacionales. Vamos a generar 3 paneles de expertos de gran nivel. Vamos a hacer mesas de discusión, pero sobre todo lo más importante es poder generar experiencias exitosas dentro de América Latina. ¿Alguna vez? Daniel, Sí. tratemos, sí, usted es un técnico académico, tratemos de desmenuzarle un poco más para que la gente que nos está escuchando pueda digerirlo. ¿De qué se trata estas mesas técnicas? ¿Qué es lo que se puede exponer ahí? Obviamente, además de las experiencias, vivencias de estos académicos y todo, de las cuales puede nutrirse nuestra sociedad, que es la que obviamente nos está escuchando y quiere saber para qué estos congresos. Ok, justo dentro de las temáticas que tenemos, vamos a hablar sobre gobernanza del suelo, por ejemplo, lo que es algo que mucha falta nos hace dentro de nuestras ciudades. Vamos a hablar sobre diseño urbano, las últimas tendencias de diseño urbano. Vamos a hablar sobre la sostenibilidad urbana. Vamos a hablar sobre movilidad. La movilidad actualmente también es una de las grandes o de los grandes retos urbanos que tenemos dentro de nuestras ciudades. Vamos a hablar sobre catastro, sobre gestión de territorio. También vamos a hablar sobre algo que es muy necesario dentro de nuestras ciudades, ¿no? Esto de la innovación y la tecnología aplicada al territorio, el poder transitar de esta ciudad tradicional a una ciudad inteligente. Y justo como le decía, justo por eso hemos visto la necesidad de que la modalidad del Congreso sea presencial para poder llegar a la mayor cantidad de personas que estén alrededor o en el lugar. Le cuento que hemos hecho invitaciones a creo que a la mayoría de alcaldías del país, porque entendemos que son temas que son muy necesarios hablarlos, son muy necesarios discutirlos a nivel de alcaldías. Entonces, bueno, lo hemos hecho en 2 formatos, de manera presencial, como para poder tener ese contacto, ese vis a vis, ese boca a boca, ese face to face con las personas. Y además vamos a hacerlo de manera virtual para poder llegar a la mayor cantidad de personas a nivel latinoamericano. Este es el sexto congreso, ya se los ha hecho 5 anteriores. Los 5 anteriores se han ido mutando de sede en sede, es decir, se los ha realizado en otras ciudades de América Latina y en este caso nos ha tocado jugar el Mundial del Ordenamiento Urbano de locales, ¿no? Este yo creo que es a propósito del Mundial, este es el Ya. Mundial del Ordenamiento Urbano porque vamos a tener prácticamente a los mejores exponentes de Latinoamérica dentro de este Congreso, ¿no? Y le cuento una cuestión muy, muy agradable, mi querido arquitecto. Para poder seleccionar los exponentes ha habido por detrás una selección o una comisión académica bastante fuerte. Un Y tamiz. exacto, un tamizaje, se ha realizado un tamizaje previo y la mayor cantidad de exponentes los vamos a tener de Ecuador. Entonces, lo que le quiero decir con esto es que dentro de nuestro país, la Ya tenemos. academia y el urbanismo está creciendo, ¿no? Está creciendo cada vez más fuerte. Entonces, hemos logrado de cierta manera que la mayor cantidad sean de Ecuador y eso creo que es algo que nos debería enorgullecer en gran medida, ¿no? Es como llevarle a un exponente nacional a este nivel de congreso es como cuando Pacho juega en el PSV, ¿no? O sea, es algo muy, muy, muy importante. Entonces, bueno, y lo que quisiera indicarle es que toda la comunidad está invitada, ¿no? Arquitectos, si es que le pudiéramos tener el lunes 22 de manera presencial, escucharle todo lo referente a lo que usted habla sobre ciudades, tenerle de manera presencial y de manera virtual, ¿no? El martes, el miércoles, para empaparse sobre todo lo que sucede en América Latina, todos estos retos urbanos que vamos teniendo
Y sobre todo hacer estos intercambios, ¿no? Entre comunidad académica, profesionales, autoridades, estudiantes. Le cuento que en cuanto a autoridades, el día lunes van a acompañarnos las autoridades de la Superintendencia de Ordenamiento Territorial, las autoridades del Ministerio de Infraestructura y Transporte, las autoridades del Comaga, las autoridades de la AME, las autoridades de SECAP. SECAP también es un ente bastante importante dentro de la economía urbana. El SECAP brinda capacitaciones a personas que de cierta manera quieren introducirse en la productividad y eso genera unos movimientos o unos elementos positivos dentro de la economía urbana, ¿no? Entonces, eso, mi Perfecto. querido Tito. Ujú. Daniel, perfecto. Qué bien que nos explique usted. Quiero aprovechar en esta entrevista porque usted es un apasionado por tratar de ver resultados, no solamente quedarnos en lo que la academia hace, sino de ver resultados in situ, en los pueblos, en las ciudades que yo diría de un tiempo aquí hacia atrás se han ido, se han salido de la autopista del progreso, del verdadero camino de la realización de obras fundamentales para la satisfacción de las necesidades del hombre. Usted como profesor de arquitectura y yo que hemos estudiado sabemos que todo lo que se hace en este mundo y en esta vida, como se dice, es para el ser humano. Nada no es alejado al ser humano. Todo, si se produce médicos es para curar al ser humano. Ujú. Si se produce profesionales de la arquitectura y la ingeniería es para dar soluciones a los problemas que tiene el ser humano. Pero hay algunas personas que se han salido de este carril porque lo que no están dando soluciones a los problemas del ser humano fundamentales, esenciales, como el agua que es vida, como el tema de las aguas residuales, como el tema de la movilidad que usted lo dice, las ciudades están atrancadas, están taponadas, están congestionadas, no existen realmente programas, políticas para tratar de ordenar la ciudad. No, aquí cada cual pone el vehículo donde quiera. Y esto ya no está pasando solamente en los centros poblados urbanos, sino en la ruralidad. Usted ya va a la ruralidad y ya no es que antes solamente encontraba casitas y unos cuantos burritos y unas acémilas por ahí. No, ahora encuentra motos caros por todo lado. Se habla de que hay de más de 3 millones de motos en el país, dentro de lo que es el planeamiento vehicular, de 3 millones solamente de motos y pronto serán a lo mejor 5 millones que están invadiendo, han inundado realmente las vías y las carreteras, no se sabe por dónde ellos conducen, es una informalidad terrible, pero en la reunión que tuvimos, yo estuve presencial, quizás un poco de incógnita y no me vio David, sobre la primera reunión que se hizo de esta red de urbanistas del Ecuador. Hubieron muy buenas exposiciones de colegas que han estado en algunos casos ejerciendo las direcciones de planificación en diferentes municipios, es el caso suyo mismo que ha asesorado, como también de otros que se han preparado como urbanistas en diferentes partes, y siempre se topa el tema de la incompatibilidad, yo diría, entre lo que se aprende, lo que se sabe y lo que realmente implementan en los municipios, que no es lo que debería ser. ¿Cómo podremos por ahí topar esa tecla, Daniel? Eso se genera algo paradójico, ¿no? Porque la universidad está para enseñar, pero muchas veces deconstruye ese conocimiento. Y sobre todo porque está muy desconectado hacia la realidad. Si bien es cierto, el ordenamiento territorial se constituye como una herramienta fundamental para poder orientar o organizar el desarrollo equilibrado del territorio. Muchas veces este ordenamiento territorial desorganiza el territorio y es lo que sucede mucho ya en la práctica. En la universidad nos enseña, creo que no sé, este universo perfectible, digamos, que el ordenamiento territorial termina solucionando o siendo la panacea para todas las soluciones. Pero sin embargo, cuando nosotros encontramos o nos topamos con la realidad, cuando uno va con ávido de conocimiento, ávido de querer hacer algunas cosas y se encuentra con este muro enorme de Ujú. esta problemática que tienen las ciudades, termina Siendo parte del desorganizando todas sistema. estas ideas. Sí, exacto, y terminamos de cierta manera siendo una pata más de la mesa. Entonces, las necesidades sociales, las necesidades económicas, las necesidades ambientales, como usted lo indica, terminan confluyendo dentro de terminan generando una solución tienen que ser una solución para el ser humano.
Y cuando estas soluciones más bien van en contra del ser humano, nosotros empezamos a cuestionar sobre las técnicas que se utilizan. Y por eso ahora, justo en esa charla, se hablaba sobre la humanización de la ciudad, sobre esta ciudad antropocentrista, sobre esta ciudad que visualice más a la persona y menos al vehículo, menos a la economía, menos a los otros elementos, sino se centre sobre todo en las necesidades humanas. Porque hay que entender que esta ciudad o estas ciudades tenemos o tienen un montón de problemas, tienen un montón de inconvenientes. Tenemos crecimiento urbano acelerado, una expansión desorganizada, tenemos una presión sobre los sistemas agrícolas, sobre los sistemas forestales. Empezamos a habitar en zonas de riesgo. Pero todos estos elementos o todos estos retos urbanos empiezan a generar también problemas dentro del ser humano, ¿no? Es decir, si es que nosotros empezamos a habitar o generar presión sobre los sistemas agrícolas, cada vez a nosotros mismos nos van a costar más los alimentos. O si es que empezamos a ocupar zonas de riesgo urbano, el momento que lo que usted acaba de decir, ¿no? Cae una lluvia y todos somos los perjudicados, ¿no? Entonces, justo por eso también es importante, como usted lo decía, en lo personal a mí me apasiona un montón estos temas de urbanismo, sobre todo porque actualmente dentro de la teoría, y separo la teoría de la práctica, porque dentro de la teoría ya se habla sobre una sostenibilidad urbana, sobre garantizar esta transformación y que ocurre esta transformación de una manera planificada, que promueva ciudades más compactas, más inclusivas, más resilientes, más eficientes, más armónicas, con equilibrio de suelo, con protección y un montón de elementos en torno a esta ciudad. Pero cuando uno va a la realidad de las ciudades, cuando llegan personas a las alcaldías que posiblemente no tienen esta formación tan necesaria o por lo menos un conocimiento básico del urbanismo, ahí es cuando nos chocamos con muros y con muros muy fuertes que se llaman política, ¿no? Entonces la técnica está debajo de la política cuando debería ser al contrario, siempre la política debajo de la técnica, porque la técnica es lo mandatorio. La política termina siendo algo efímero, algo circunstancial, pero la técnica es algo o lo que nos va a permitir a nosotros desarrollarnos, ¿no? Entonces, hoy más que nunca, el reto está en que nuestras ciudades resulten o se generen de una manera más humana, que podamos fortalecer la gobernanza, que podamos fortalecer los sistemas que tienen las ciudades, sean los de movilidad, sean los ambientales, podamos nosotros fortalecer, pero actualmente tenemos una herramienta adicional que es la tecnología. Por eso yo le hablaba, tenemos que de alguna manera nosotros transitar de esta ciudad tradicional a esta ciudad inteligente y sostenible. Cuando nosotros tenemos a la ciudad inteligente y sostenible, no es aquella ciudad que Las tiene Smart más City, tecnología. que es lo que se está Exactamente, es hablando. Smart City. No es esa ciudad que tiene más tecnología, que es hiperconectada, que es tecnologizada, sino es esa ciudad que utiliza la tecnología en beneficio de las Para personas. servir, la que le hace más rápido el trámite. Esa ciudad, o esa Smart City que queremos, es la ciudad que tiene que ser la que le dicen, oiga, esto que usted me está pidiendo, siéntese ahí un ratito que en 5 minutos le entrego el documento, no la que le dice regrese después de 8 días. Después en ese sentido se entiende que es la tecnología la que tiene que llevar a las ciudades, no lo otro decir, sí tengo internet en el parque y puedo coger y puedo chatear y con mis amigos, sino la que le sirve al ser humano. Exactamente, y más bien ir más allá, ¿no? Muchas veces, mucho de la tramitología municipal se lo puede hacer desde un computador, sentado desde el sofá de su casa, desde su cama, lo podría hacer. Pero muchas veces esta falta de tecnología, esta falta yo diría hasta de empatía de los municipios, nos obligan a pasar días, horas sentado atrás de un escritorio municipal por espera de un trámite que fácilmente se lo puede hacer en 3 o 5 minutos, ¿no? Recordemos. En ese sentido, Daniel, quisiera preguntarle lo que acaba el presidente de la República de reducir. En un principio redujo a 14 ministerios, hoy redujo a 10 ministerios y también ha pedido
ahí entra el tema de la ley 3070 para los municipios, hacer más eficiente. Además de eso, les está pidiendo que cada 3 meses tienen que presentar proyectos sobre eficiencia en cuanto a cumplir con ello para que pueda el ministerio transferirle el dinero. ¿Qué opinión tiene? Me gustaría, y perdóname que hice un interview como se está haciendo. Sí funcionaría, porque obviamente hay opiniones encontradas, unas que dicen sí, es excelente. Lo escuché al exalcalde de Quito y ex militante de Izquierda Democrática, el doctor Andrés Vallejo, un hombre muy centrado, que decía, lo que ha hecho el presidente es excelente, pero yo también quisiera que eso se haga también en los municipios, decía. ¿Qué opinión le merece? Mire, mi querido arquitecto, la red de urbanistas nace con esa visión de mejorar las capacidades de los municipios. Lastimosamente, actualmente los municipios no tienen esas capacidades. Nosotros llegamos a fin de año, mi querido arquitecto, y siempre vemos que la ejecución del gasto presupuestario llega en el mejor de los casos al 60%. Y tomando en cuenta que los municipios hasta el año anterior, hasta el año anterior, o meses de este año, o hace pocos meses de este año, los municipios son o eran el primer nivel de atención social. Entonces, los municipios dentro de sus presupuestos tenían un montón de elementos sociales y aún así tenían ese inconveniente de llegar al 60% en la ejecución presupuestaria. Ahora con la ley del 70-30 yo creo, no sé, y espero y aspiro que me equivoque. Yo creo que llegarán al fin del año tal vez con una ejecución presupuestaria del 20 o del 30%. Yo no creo que lleguen más, porque las capacidades instaladas dentro de los municipios son bastante bajas, son bastante deficientes. Adicionalmente, muchos de los elementos que se generan dentro de los municipios carecen todavía de una verificación técnica. Entonces, termina siendo muy, muy, muy complejo este tema del 70-30. Ahora, la reducción del Estado, creo que hay elementos positivos y elementos negativos. Yo quisiera, como usted acaba de indicar algunos elementos positivos, yo quisiera irme más bien a lo contrario. Daniel, yo quiero pedirle que esa partecita la dejemos y que me permita un ratito de un corte comercial que tenemos que cumplir y venimos con ello, porque está interesante lo que usted quiere decir. Perfecto. Chévere. Vamos a cambiar a nuestros anunciantes, por favor. Un abrazo. Vamos a continuar la entrevista, Daniel. No se me retire. Sí. No se preocupe. Momento de vender, porque con lluvia perchas todo el día. Inicio de espacio publicitario. Este mundial llegó el momento de soñar en grande. Haz realidad este vehículo que tanto has querido y aprovecha las promociones especiales que tenemos para ti en Chery y Dongfeng. SUVs, camionetas y autos equipados con tecnología, confort y seguridad para acompañarte en cada nuevo destino. Además, por la reserva de tu vehículo participa en el sorteo de una gift card de $500. Porque los grandes sueños no se quedan en la imaginación, se cumplen. Visítanos en Orgumachala, Avenida 25 de Junio. La gloria se conduce. En Loaiza lo sentís. De los precios bajos que decir. Más facilidades que feliz. Los mejores planes del país. Nadie le da más. La confianza y nuestros años de servicio son nuestra mejor garantía. Conviértase en nuestro mejor cliente satisfecho. Palabra de JM Loaiza. Poderosa perfección. JM Loaiza, que emoción. Brindando calidad. Efectiva y probada. Alta tecnología nacional e importada. JM Loaiza lo espera en su megatienda Piñas frente al Mercado Central. Óptica Valareso tiene que ver con usted. Somos expertos en optometría. Para el cuidado de su visión, contamos con las últimas tendencias en lentes con calidad y garantía. Atención afectiva y personalizada. Aceptamos todas las tarjetas de crédito 3 y 6 meses sin intereses. Óptica Valareso en Machala, Junín y Bolívar esquina. Teléfono 2936-114. Óptica Valareso. Sabemos que tu vida es dinámica y muy activa.
Por eso Telecomnet tiene la mayor velocidad con fibra óptica hasta tu hogar y al mejor precio. Telecomnet en Piñas, 9 de octubre y García Moreno. Teléfono 0968-53-9220. Portobelo, Antonio José de Sucre. Teléfono 0988-78-5304. También estamos en Pacha y Marcabelí para que vivas la tecnología como nunca antes lo habías hecho. Telecomnet, calidad y estabilidad que te mereces. Llámanos ya. Solo debes contratar nuestros servicios y te obsequiamos la instalación. Aprovecha esta super promoción. Obtienes más megas, 0 interrupciones, aquí en Telecomnet. Telecomnet, tu punto de encuentro en la web. Fin de espacio publicitario. Porque la verdad siempre saldrá a la luz sobre la noticia, informando siempre la verdad. Se la había interrumpido en este sector donde en el invierno anterior dio bastante trabajo y que nuevamente ahí se ha interrumpido la vía. Esperemos a ver que haya llegado la maquinaria del municipio a arreglar, a ver si también ya han sacado el payloader que lo destruyeron en la anterior temporada y hasta la fecha lo arreglan, ese payloader John Deere, aunque dicen que ya están comprando más maquinaria. Está quedando bien endeudado también ese municipio, Dios mío, ¿cómo irán a pagar el próximo que llegue? Bueno, así está, esperemos porque la ciudadanía justamente envíe esos mensajes. A ver, Daniel, entramos en un tema simpático que me gusta justamente que lo trate un especialista y una persona que está dentro de ello. Yo había colocado el día viernes, creo que fue, un artículo de John Dunn, que es catedrático de la San Francisco de Quito, un muy buen urbanista, un artículo muy oportuno sobre justamente estas temáticas de la ordenación del territorio, el tema del ordenamiento de los vehículos, por qué el peligro en las vías, lo que falta hacer con ellos. Esta mañana habían 2 accidentes en la Simón Bolívar, la vía más peligrosa del país se ha convertido realmente la Simón Bolívar, pero también les puse el audio completo de este especialista español que ha hecho la consultoría del plan de movilidad en Cuenca. No sé si usted lo escuchó, que justamente en la red de urbanistas lo habían compartido, y yo lo compartí porque él habla del tema y una parte que me gustó y a muchas personas que me han enviado mensajes, decía, esa parte me parece bien, cuando él dice, si tú no ves a niños, a jóvenes, adultos en los parques y en las calles, estamos hablando de ciudades muertas. Vamos ahí, Daniel. Sí, bueno, retomando lo que conversábamos hace un momento, esto de la ley del 70-30, hay algunos elementos que son bastante beneficiosos, digamos, porque de cierta manera llegará mayor obra pública a la ciudadanía. Y el tener este candado del 30% en el gasto corriente, pues de cierta manera también equilibra estas disparidades, ¿no? En cuanto a tener estos municipios obesos, estos municipios grandes. Sin embargo, desde una perspectiva del desarrollo urbano, también existen algunos riesgos importantes, que no todas, sobre todo que no todas las necesidades de la ciudad se resuelven construyendo más obras, más mercados, más vías, más alcantarizado, más agua. No todas las necesidades de las ciudades solo se resuelven desde ahí. Hay algunas necesidades modernas que requieren más planificación, más catastro actualizado, más sistemas de información geográfica. Perdóname, Daniel, que interrumpa, porque ahorita puso usted de una llaga. Esto lo he venido diciendo en una radio. El tema no es cuánta obra hago, cuántos bordillos hago, cuántos edificios hago, porque algunas personas que no tienen el conocimiento y que son fanáticos o fans de los que llegan, y estoy hablando de todos los municipios, de todos los consejos municipales, es dónde están las obras. ¿Dónde están las obras? Se trata de la inversión justamente en el desarrollo del ser humano,
Y usted estaba hablando en esta última parte, o sea, mejorar el tema de catastros, de que estén actualizados, de que los cobros sean reales, de que no hayan cobros excesivos. No sé por qué esto no se uniforma. ¿Por qué tiene que un predio rústico en Quito tener un costo y un predio rústico en Portobelo o en Piñas tener otro costo? Aquí nomás hay diferencia. En Piñas, altísimos costos de los predios, tanto urbanos como rurales, con relación a los otros municipios. Ah, no, es que esta ciudad tiene una dinámica económica extraordinaria, entonces hay que cobrarles más. El tema de las patentes, cobran, o sea, no por lo que dice realmente la ley y poner justamente los costes más accesivos a la población, sino los que a ellos más les convenga, porque tengo que absorber más dinero y si hay movimiento, coger más. Entonces, esto se debe regular para que esté, si es posible, estandarizado. No puede en una ciudad el tema, yéndonos a lo público notarial, una escritura cobrarle en una ciudad $100 y en otra 80 o en otra 60. Ah, no, y de pronto si es en Quito, en Guayaquil o en Cuenca vale 200. Esto tiene que estar normado, o sea, es al margen del tema de lo que tiene que ver con el ordenamiento territorial, también tiene que ver con el tema del servicio que se da a la ciudadanía. Entonces, estas cosas que usted está hablando, esta última parte me gustaría que abone más. Es importante que la gente aprenda a medir, no por las obras, yo les digo, de cemento, aunque soy un constructor, no por las obras de cemento, sino por las obras reales en lo que significa mejorar la calidad de vida de la gente. Exactamente, y justo depende mucho de qué gobierno local es, porque hay muchos gobiernos locales que sí requieren mucha más obra que otros, sobre todo por sus pasados, digamos, por sus pasados políticos que han tenido. Hay muchos alcaldes que se centraron en no hacer muchas cosas y otros que que sí hicieron su trabajo. Entonces, hay muchos municipios que requieren mucha más obra. Y el ponerles estos candados legales que tienen que invertir tanto en obra pública, tanto en gasto corriente, termina siendo posiblemente incompatible con algunos municipios, porque hay muchos municipios donde, por ejemplo, la cobertura de agua ya tiene al 90%, la cobertura de alcantarillado al 87%, y ese 10 o 13% termina siendo muchas veces en lugares muy alejados o muy rurales o muy rústicos, donde posiblemente no requieren de manera inmediata esto. Y obligarles a que sigan haciendo más obra pública, por un lado puede también generar o encarecer la obra pública, y puede prestarse a otras cosas, ¿no? Pero ahí, Daniel, podría estar el tema de la salvedad de la regla, para que justamente haciendo un estudio y justificando la razón de cuánto tengo avances en cobertura, porque en un estudio que yo lo leí hace algún tiempo, se hablaba de cerca del 89% en el país no tienen satisfecho el tema del agua potable. Son deficitarios en calidad, en volumen, en conducción, en cuánta cosa más que no tienen, y que ese sería, diríamos, uno de los principales fundamentos para sostener este tipo de disposiciones. Pero donde no, perfecto, hagamos. Pero aquí, ¿qué pasa? Que estaban dedicados más al tema del maquillaje, o sea, a maquillar las ciudades. O sea, les hago una veredita con un maleconcito, una acerita con adoquines y con unos farolitos, entonces la gente ahí se distrae y ya está, pero seguimos con las aguas servidas paralelas a ellos, mandándola por simplemente un ducto cajón que antes fue una quebrada y que realmente no solucionó el tema ambiental. Por ejemplo, ahí está un gran problema. Exactamente, porque justo la idea con esto es que primero hay que fortalecer el gobierno local, hay que mejorar la competitividad dentro del territorio, justo para reducir estas brechas, ¿no? Lo que le quiero decir con esto es que muchas veces se limita el gasto corriente para evitar duplicidad, por ejemplo, en actividades. Pero cuando no existe esta duplicidad de actividades, la tecnología tiene que suplir esta necesidad. Y si no tenemos esta tecnología que supla esta necesidad, simplemente nadie va a hacer esta actividad que podía o estaba haciendo algún otro funcionario, ¿no? Entonces, hay muchas cosas desde la perspectiva del desarrollo urbano que también se pueden hacer. Lo que usted acababa de decir, lo de las coberturas, ¿no? Si bien es cierto, a nivel país, las coberturas todavía son muy bajas sobre todo en cuanto al alcantarillado. Pero en cambio, si es que nosotros nos centramos en las tres ciudades principales del Ecuador, Quito, Guayaquil y Cuenca, las coberturas, y sobre todo en áreas urbanas consolidadas, las coberturas terminan siendo muy altas. Entonces, la cuestión ahí es cómo justificar bien estas salvedades, ¿sí?
Y si bien es cierto también la obra pública, o lo que le decía, que la obra pública no termina siendo la respuesta a todas las preguntas, pero en cambio sí existe también la necesidad excesiva de hacer obra pública en algunos otros lugares del país, donde posiblemente este discurso de la inversión o de la obra pública no sea solo el 70, sino tendría que llegar tal vez al 80, al 90. Pero en cambio en otros lugares, sobre todo, por ejemplo, le vuelvo a hacer el ejemplo, Quito, Guayaquil y Cuenca, en áreas urbanas, donde ya hay ciudades consolidadas, donde hay obra pública, donde hay parques, donde hay cementerios, donde hay mercados, donde hay todo lo que se dedica el municipio, todas las competencias del municipio, no necesitan ya hacer obra pública, lo que necesitan es ir más allá, empezar a ejecutar programas de índole de reinserción económica social, programas de cuidado a adultos mayores, programas Seguridad. de seguridad. Exacto, lo que usted acababa de decir, de este español que yo también le leí, no me acuerdo el nombre, que cuando no hay niños en el parque es porque la ciudad está empezando a morir. A mí me encanta mucho esta analogía de la ciudad con la persona. Cuando uno está con la presión alta, cuando está con la glucosa alta, cuando está con dolores, con náuseas, es porque algo está pasando dentro de nuestro sistema orgánico. Lo mismo sucede en las ciudades, cuando las ciudades empiezan a tener contaminación de agua, o cuando las ciudades empiezan a morir a partir de las 6 de la tarde, o cuando no hay niños en el parque, o cuando empieza a existir una alta demanda, por ejemplo, en la compra de vehículos, es porque algo está Se enfermó, se está enfermando. Exacto, se enfermó. No está funcionando bien el sistema urbano, o está funcionando mal la movilidad, o está funcionando mal los sistemas de seguridad, o está funcionando mal el sistema urbano ambiental. Entonces, algo está pasando, porque terminan estos solo siendo indicativos de que algo sucede por detrás, ¿no? Y lo que tenemos que atacar es a ese problema raíz. Perfecto, Daniel. Qué interesante que es hablar con usted y sobre todo, por eso estuvo muy bien y lo felicito que haya sido parte de la cabeza de esta red de urbanistas en el Ecuador, donde hay especialistas de primera clase. Vamos a tratar de ver si llegamos a este congreso, me interesa, sobre todo ahora que tenemos un poquito más de disponibilidad de tiempo para estar allá y sobre todo ahí está los que deseen aprender un poquito más, pero sobre todo no aprender para llevarse el conocimiento a la tumba, sino para ponerlo en práctica, que eso es una de las algo que se nos recalcaba justamente en la universidad y que usted lo conoce muy bien, Daniel. Si uno tiene el conocimiento es para compartirlo, para justamente transmitirlo, para darle a quienes vienen atrás de nosotros, a quienes no lo tienen, lo poco que podamos saber para que sirva de algo. Si no, no habrá tenido sentido haber aprendido algo, haberse metido en algo, si el conocimiento simplemente me lo voy a guardar y me lo voy a llevar a la tumba. Algo más que tenga que decir sobre este congreso, algo más que tenga que añadir, y quiero dejar unas palabras final, Daniel, a un gran expositor y sobre todo docente que conoce esta problemática, que ojalá lo que estemos hablando aquí cale en algún momento para que nuestras ciudades vuelvan a ser, yo digo, vuelvan a ser, porque usted que vive allá en Quito, yo me recuerdo del Quito de los 66, cuando fui por primera vez a conocer a los 10 años, ese Quito maravilloso, ese Quito romántico, ese Quito esplendoroso, que se aprestaba a la modernidad, que se iban a construir los primeros pasos a desnivel, el Hotel Quito, el edificio del Congreso Nacional para esta reunión de la OEA que se pretendía hacer, las nuevas edificaciones, el contraste que se daba entre el centro histórico y la modernidad que venía, pero ordenada todavía, una ciudad de 600,000 habitantes, hoy estamos por los 3 millones, y que se pueda realmente sentir que se está queriendo hacer esa transformación para bien de la gente que habita los pueblos. Bueno, primero agradecerle, mi querido arquitecto, la verdad es que le considero un montón, le admiro también bastante. Sus pensamientos a veces me dejan con ese sinsabor de la falta de contestación, ¿no? Pero bueno, sí, ese Quito que salía de una primera planificación urbana de Ordiosola en los años 60,
Entonces, ahí está lo que usted estaba indicando, ¿no? Esta necesidad de planificación, de una previa planificación. Y entender que una verdadera ciudad o una ciudad, o lo que hace ciudad a la ciudad, son las personas, son los habitantes, no son los vehículos, no son los edificios. Lo que hace ciudad a la ciudad es ver a los niños jugando en los parques, ver a los adultos mayores saliendo a comer, a comprar el pan, ver a las familias disfrutando con seguridad en plazas. Y es ese Quito nostálgico que usted acababa de indicar, ¿no? Donde el chulla quiteño salía con su mejor traje, con su chulla traje, a caminar por el centro histórico, ¿no? Pero bueno, la idea de lo que nosotros estamos hablando, lo que queremos hablar dentro de este Congreso de Ordenamiento Territorial, es justo poner el dedo en la llaga, ¿no? Poner esta necesidad de poder hablar de cosas que muy poco se hablan, sobre esta dependencia sobre esta dependencia fuerte que tenemos al automóvil, sobre esta menor cohesión social que tenemos actualmente, sobre la tecnología nos ha volvido sedentarios, sobre la necesidad de seguridad, esta percepción ciudadana que tenemos actualmente. Yo le comento, yo vivo en Quito y algún momento me fui a otra ciudad del país y venía una moto hacia mí y yo ya me cuadré estilo Jackie Chan, estilo karateca porque pensé que me iban a asaltar. Pero lastimosamente es la cultura que empezamos a tener nosotros. Esta forma de percibir a la ciudad, esta forma de percibir de una ciudad insegura, una ciudad que nos ataca. Por ello, actualmente las tendencias en América Latina impulsan estos conceptos, ¿no? De ciudades para las personas, de derecho a la ciudad, de la ciudad de cuidados, donde la prioridad de la ciudad termina siendo lo que usted decía, las personas. ¿Para qué construimos ciudad? ¿Para qué hacemos médicos, arquitectos, abogados? Es para las personas. Entonces la ciudad también tiene que verse hacia las personas. Tenemos que crear instrumentos más fuertes, planes de ordenamiento, planes de movilidad, planes de recuperación, como elementos o como herramientas que gestionen verdaderamente a la ciudad. Y yo le cuento otra cuestión. Actualmente también estamos o vamos a generar algunos webinars. Hemos conseguido trabajar con la Universidad de Dussens y con el Instituto de Planificación y Ordenamiento Territorial para empezar a generar webinars. Vamos a hacer algunos lanzamientos, vamos a hacer algunos diplomados, vamos a hacer un montón de cosas, mi querido arquitecto. De hecho, el día de mañana tenemos a un tipo espectacular que se llama, que es Wilman Aldeán. Él era intendente de la Superintendencia de Ordenamiento Territorial y Wilman muy gentilmente nos va a brindar un webinar sobre sistemas de información geográfica, que quisiera que la mayor cantidad de funcionarios municipales estuvieran ahí, ¿no? De la mayor cantidad de autoridades estén ahí. Me encantaría también verles a todos en el Congreso. Este mundo del urbanismo es tan chiquito que terminamos conociéndonos entre todos y sería muy bueno que también no solo nos conozcamos, sino conozcamos lo que conocemos, ¿no? Entonces, eso, mi querido arquitecto, sin mayor cuestión que decirle, más bien le agradezco por este tiempo que nos ha brindado dentro de los micrófonos, dentro de su espacio, y espero que no sea el último. No, así es. Vamos a seguir conversando porque esa justamente es parte de nuestra filosofía como medio de comunicación, marcar la diferencia sobre temas que realmente le interesen al pueblo, porque del otro estamos llenos, que hoy día le quitaron la cartera al fulano por aquí, que le arrancharon el bolso, que ese tipo de cosas ya lo dan todos los días. Nosotros queremos ser un medio siempre propositivo en aportar, tanto en el tema de lo que tiene que ver con urbanismo, con ciudades, como en el tema de la salud, en el manejar un buen vivir. Usted algo oyó de lo que decía este sacerdote que se nos va español, que se nos va de piñas. Él dijo algo que me quedó muy grabado. Esto de la tecnología, los celulares, ha hecho que realmente no nos podamos juntar. A veces estamos 10 personas que estamos ahí juntos, pero a la vez estamos dispersos, porque con el celular cada quien está por otro mundo. Y esto está pasando hasta en reuniones. En una reunión donde usted va a una reunión, se entiende que si estamos conversando y si es que estamos debatiendo, como este momento, esta entrevista, yo tengo que poner atención. Pero si voy a estar chateando y mandando por qué cosita era lo que me decía Daniel, no, por favor. Entonces, esto está pasando. Y no solamente es en las familias, sino que hasta en cierto tipo de reuniones donde se debe poner sobre la mesa, sobre el tapete la discusión,
los elementos que se va a conversar, nada que ver. Estoy con el celular conversando con otra persona por allá y totalmente fuera de foco. Estas son las cosas que le está haciendo mal justamente a nuestra sociedad. Vamos a seguir conversando sobre ello, Daniel, así que no se preocupe y vamos a ver si es que llegamos a ese congreso, y en ese webinar también voy a estar presente para poder ver lo que dice. Me imagino que este expositor es de raíces lojanas porque los aldeanos son lojanos. Sí, Wilvan es un tipo espectacular, es un tipo, o sea, más allá de lo profesional, a mí no me gusta catalogar a las personas por lo profesional, porque termina siendo una, un- una cuestión muy individual. A mí me gusta catalogar a las personas por cómo son, y Wilman es un tipo espectacular, además de ser un buen profesional, es una muy buena persona. Y Wilman siempre ha estado presente en cada cosa que hemos emprendido. El Wilman siempre nos pide cuenten con nosotros, podemos ayudar en esto. Es un tipo de unas ideas muy brillantes. Entonces, qué mejor poder que Wilman nos hable de lo que conoce, ¿no? Y además, como le digo, es un tipo fenomenal. Es un muy buen lojano, diría yo. Muchas gracias, Daniel. Daniel Gallegos Chávez, experto en urbanismo, catedrático, académico, que ha estado hoy para hablarnos de este congreso, de este webinar y sobre todo de lo que hay que seguir haciendo en el campo de las ciudades. Los médicos de las ciudades son los que tienen que tratar. Hacía la apología, el paralelismo, la comparación con lo que pasa en la salud. Aquí decía Daniel, muchas veces se tiene que aplicar cierto tipo de cosas, pero en los municipios están haciendo como en el campo de la salud. Cuando un médico dice voy a operarle con laparoscopía y voy a hacerle con raquidia, el anestesista, y viene el funcionario y le dice no, quiero que me lo haga con el sistema tradicional, que le abra nomás una cuarta del estómago y que le ponga también anestesia general. Señor, por favor, hay nuevos conocimientos, hay nueva tecnología, hay intervenciones menos invasivas. Déjelo al profesional que tiene que hacer. Y eso es lo que hay que hacer en las ciudades. Dejar que los profesionales que saben, obviamente, puedan a través no simplemente de ideas sueltas, sino de unas ideas articuladas, que eso se llama planificar, poder decir por aquí podemos mejorar la ciudad y en el camino podemos ir mejorando. Estaremos en contacto. Daniel, un gusto, una buena tarde, muchísimas gracias. Jaime, vamos a un breve corte comercial y regresamos inmediatamente. Es momento de vender, porque con Lluvia perchas todo el día.